Haleluya. Kha ri thome mushumo washu nga luimbo lwa Phalaphala ya mafhungo maḓifha, Phalaphala 16 kha vese fhedzisela. Ri khou takuwa roṱhe ra ima ra kona u wana thabelo. Ndi a pfa Murena Yesu a tshi mmbidza ndi takuwe, ndi ḓo mu sala murahu, ndi wane tshifhambano tshawe, hune a ḓo nnyisa hone, hune a ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, ndi ḓo mu tevhela henefho. Ndi afho, ndi afho, Murena Yesu a tshi mmbidza ndi takuwe, ndi ḓo, ndi ḓo mu sala murahu, ndi hwale tshifhambano tshawe, hune hune a ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, ndi ḓo mu tevhela henefho. A tshi ya, a tshi ya ngei Getsemane, a tshi vho, a tshi vho rofhela khotsi, a tshi vho, a tshi vho lila e eṱhe, ene ndi ḓo mu tevhela henefho, hune hune a ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, ene ndi ḓo mu tevhela henefho. A tshi haṱulwa, a tshi haṱulwa nga vhathu, a tshi rwiwa, a tshi rwiwa nga dzifhamba, a tshi, a tshi vho tswiwa kha danda, ene ndi ḓo mu tevhela henefho, hune hune a ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, ndi ḓo mu tevhela henefho. U ḓo mpha, u ḓo mpha tshilidzi tshawe, ndi khwaṱhe, ndi khwaṱhe nga maanḓa awe. U ḓo, u ḓo vhona vhugala takati, takati, a tshi nga mulitshi. Hune hune ḓo nnyisa hone, hune hune a ḓo nnyisa hone, hune hune ḓo nnyisa hone, ndi ḓo mu tevhela henefho. Amen. Kha ri bole maṱo. Amen. Nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na Muya Mukhethwa. Amen. Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakopo, vhe vha tshimbila phanḓa hau nga u fulufhedzea vha sa dzindeli, Muṋe wanga. Na riṋe ri fha wonowo muya, Muṋe wa vhoṱhe. U ri kuvhanganya matsheloni a ri bva masia oṱhe, masia maṋa oṱhe, Muṋe wanga. U ri kuvhanganya na vhomme Vhana na vhana vhashu na vhaḓuhulu na vhomakhulu na vhomalutakuma na vhana hafha muṋe wanga i phanḓa ha tshifhaṱuwo tshau muṋe wanga ro ḓa na mihwalo yashu muṋe wanga vhaṅwe vha a lwala muṋe wanga malwadze o fhambananaho a dzitshakatshaka muṋe wanga vhaṅwe na dzi thaidzo dzavho muṋe wa vhoṱhe mudzimu wanga zwoṱhe zwi ḓivha nga iwe muṋe wa vhoṱhe mudzimu wa ṱaḓulu. Jehova nga ri fhano ri nga ṱhamba maḓi o vhona tshiṱaha muṋe wanga tevhelela mafhondo ayo muṋe wanga ri mafhondo awe ri fhaṱutshedze muṋe wa vhoṱhe mudzimu wanga kha mihwalo yoṱhe hangwela zwivhi fha vhukhethwa ambadza nga maanḓa muya mukhethwa muṋe wanga vula dzimbilu dzi sa lu pfesesaho muṋe wanga nga luambo lwau a si vhanzhi vhane vha lu pfesesa muṋe wanga vhaṅwe vha khou tou thoma muṋe wanga a vha ḓivhi zwa uri zwi elana zwi bva ngafhi muṋe wa vhoṱhe mudzimu wanga zwi nga muya u hungaho une wa pfa sa ḓivhi u bva gai u tshi ya gai baba ri khathutshele muṋe wanga phanḓa hau ri khathutshele nga dzina ḽa Kristo Jesu mudzimu u sa fheliho amen. Haleluya, haleluya. Ri khou livhuwa Mudzimu o ri konisaho u ḓiwana ri phanḓa ha tshifhaṱuwo tshawe nga matsheloni a vhuḓi o tou raliho. Ee, khamusi u nga tou thoma ngo ḓifha tshifhinga tsha u ṱanganedza vhathu vho konaho u swika ri tshi khou livhuwa Mudzimu ngazwo. Haleluya. Ee, ngauri vha tshi takuwa hune vha bva hone a si zwa uri kana vho pfa muthu a tshi ri kha ri yo ṱangana ngei tshiḓani o tou vha maanḓa a Mudzimu o vha takulaho. Hu na zwine a khou nyaga u vha itela. Haleluya. Ee, zwino hafhanoni riṋe ri vhathu vha evangeli. Ee, evangeli ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vhane vha tenda. Ee, musi vha tshi tenda Mudzimu vha hangwela zwivhi, u vha fha vhukhethwa, vha ambadza nga maanḓa a Muya Mukhethwa. Ndi hezwi zwine riṋe ra ṱuṱuwedza vhathu uri kha vha ite zwone, vha zwi vhone. Zwino vhone vho tendaho takuwa vha bva hune vha bva hone vha ḓo tou ḓivhonela ngavho. Ri khou zwi livhuwa Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze a vha vhonise hu na zwinzhi zwine vha ḓo zwi vhona afha. Hezwi vho tou ḓa vha songo tsha thetshelesa zwe vha pfa ngori vhathu vha ri a zwiho u tshila shangoni u sa iti tshivhi. Nṋe ri khou vha ṱuṱuwedza zwo ri hafhanoni vha tshila vha sa iti tshivhi. Haleluya! Zwi tshi khou bva kha uri vho ṱanganedza hoyu Jesu ri khou mu livhuwa. Ee, zwino Nga zwezwo, kha vha pfe vho dzulisea hafha. Ee, kha vha pfe vho dzulisea. Ri dovhe habe ee, ri rabelise na u bvela phanḓa ha yeneyi ivangeli ine ra khou tshimbila ri tshi hasha mashangoni oṱhe, ngauri ho vha na mulaedza ro laedziwa uri iyani mashangoni oṱhe ni hashe. Zwino ri khou tshimbidza yone. Ri kha ri rabelise i bvele phanḓa, vhathu vha i wane. Hu songo tsha vha na muṅwe a no ḓo ri, Hai, nṋe a tho ngo zwi pfa. Kha ri wanalee muṅwe na muṅwe o i pfa. A to hana kha ri a khou hana, mara ri khou ṱuṱuwedza vhathu uri kha vha tende. Haleluya! Ee, nga zwezwo kha ri dovhe hafhu ri rabelise ee, na muingameli washu. Ee, kha ri mu rabelise nga maanḓa, u khou ḓa. Heyi mvuselelo ine ra vha khayo hafha, ri khou lugisela ene uri a ḓe hangei vhone vho no pfanyana nga hazwo vha kona u pfa yone khali yo bikaho hafha riṋe ri vhana vhaṱuku ri khou tou eh, swiela uri vha tshimbile zwavhuḓi vhaingameli vha tshi ḓa vha wane na vhone vho no pfanyana nga hazwo uri vha tshi dzhena zwi vha lelutshele u thetshelesa vha pfesese haleluya ee kha ri vha rabelise muingameli ri dovhe ri rabelise hafhu hu na bodo yo imisiwaho Ee, komiti ine ya tshimbidzana na muingameli na yone a ri rabelise ri tshi khou itela zwa uri musi vha tshi shumisana vha ye huthihi. Ee, ngauri ndi vhaḽa vhathu vho mu farelaho zwanḓa zwavho uri zwi songo wela fhasi nndwa ri sa tsha i wina. Ee, kha vha zwi tike ri kone u wina heyi nndwa ri no khou ilwa ngori ho ri no lwa nae ndi wa kale ndi wa maḓuvha. Ee, a ri nga si mu kone nga roṱhe. Haleluya! Ee, ri khou livhuwa ri rabelise na vhafunzi vhoṱhe vho ṋewaho mushumo hafha nḓuni ya Mudzimu. Ndi vhanzhi nga maanḓa. Ee, ndi vhanzhi vhafunzi na vhaṅwe vha no khou shuma mishumo heyi vho ḓivhewaho nga u tou ralo. Kha ri vha rabelise Mudzimu a vha tonde a vha shudufhadze a vha fhaṱutshedze. Haleluya! Ee, Na riṋe nga tshashu vhathu vha hashu, hezwi ro dzula ro tou rali, kha ri rabelisane. Ri a zwi ḓivha zwa uri hu na zwinzhi zwine zwa ri konḓela kana u ri lemela, mara nga thabelo ri a kona u zwi wina kana u kunda. Ee, zwa zwino ri fhano hu na vhaṅwe vhane kha ḓi vha dzi nḓilani. Vha no khou ḓa na vhone kha ri vha rabelise vha swike vho vhulungea, vha ḓe hafha ri ṱanganele heyi ndilo muthathe ri ite zwithihi. Haleluya! Ee, ri khou zwi livhuwa nga maanḓa. Ee, zwoṱhe hezwi zwithu zwine ra khou zwi amba hafha ri khou khwaṱhisedza vhuṱanzi ha evangeli. Haleluya! Ee, zwino ri sathu to ya kule kule nga maanḓa, hu na nnḓu ṱhukhu nga hafha murahu um vha tshifumakadzini vha ḓo shumisa dzone, riṋe vha tshinnani ri ḓo pfukekanya tshiṱaraṱara ya hafhaḽa ho vuliwaho gethe, ri ḓo sielisana nga u tou ralo, ri dzi shumise nga u sielisana, ri dzi sie dzo naka dzo kuna. Ee, musi muthu a tshi bva nga ngomu a vhone zwori o ita zwo fhelelaho, a no ḓa nga murahu a wane hu tshi dzhenea. Haleluya! Ee, riṋe ri a zwi ḓivha, ri vhathu vha evangeli, vhathu vha lufuno, vha u ṱoḓa u lugisa tshiṅwe na tshiṅwe tsha dzula nga ngona. A ri nyagi u soliwa musi ri tshi ṱuwa hafha, ri khou nyaga uri ri tshi ṱuwa hafha vha ambe na vhone vha ri hai, havhaḽa vhathu ndi a thoma u vhona vha no nga vhone, vhudele na vhuḓifari havho a vhu ngo tou anda ngo tou ralo. Haleluya! Ee, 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 tshiṅwe hafhu ndi tsha uri musi hezwi vhafunzi vha tshi khou funza hafha, riṋe ro dzulaho hafha ri lavhelesa henefha, vha ḓo ḓa vhone vho vha no khou ḓo ri fha ipfi ṋamusi. Musi ro lavhelesa hafha ri bvumela nga amen. Heyi amen ndi yone ino ita zwo ri hu vulee kha vhone, hezwi zwi no khou ambiwa hafha zwi kone u dzhena kha vhone. Haleluya! Ee, amen yeneiḽa ri no khou ita ri ite nga maanḓa ro lavhelesa ri tshi khou thetshelesa. Musi ri tshi fhedza hafha hu ḓo rabeliwa, musi ri tshi rabela Mudzimu u khou ri fha zwine a ri fha zwone. Ee, zwezwo ro dzula henefho u khou ri fha ngo tou ralo. Zwino vha tshi bva hafha hu na zwine vha ḓo vha vho zwi wana kha thabelo ine vha ḓo vha vho i rabela nga u tenda zwino khou ambiwa hafha. Hu na vhathu vha no ḓo vha vho ima hafha. Ee, vha tshi swika hafhaḽani vhone vha khou ṅwalisa, a vha ṅwalisi dzina, vha ṅwalisa phaṱhutshedzo ye vha i fhiwa nga Mudzimu. Haleluya! Rizini i ya uri muvhi a songo vha dzhiela. Tshithu tshine tsha khou itelwa zwone hezwi vha tshi ṅwalisa phanḓa ndi u itela uri Sathane a songo vha dzhiela. Vhafunzi vha ḓo thusa nga thabelo uri tshe vha tshi wana tshi dzule tshi tshavho. Haleluya! Ee, tshiṅwe hafhu ndi tsha uri hezwi ri tshi bva hafha hu ḓo vha na zwiḽiwa, ri ḓo sumbedziwa zwo ri tshimbilisa hani musi ri tshi ya zwiḽiwani zwa hone. Ee, nga u tou ralo. Ee, tshumelo iṅwe i ḓo vha nga masiari nga 2 o'clock nga masiari, ri ḓo vha ri tshi khou dzhena iṅwe tshumelo. Haleluya! Ri khou livhuwa Mudzimu, a ri nga ḓo vha na zwinzhi, ri ḓo siela tshumelo ya Mudzimu muyani. Saulo, na vhona maṱo a sumbedza muḓi mukhethwa wo ambadza sa muselwa. U tshi bva ngei makoleni. Wo ambadzwa sa muselwa. U tshi bva ngei makoleni. Wo ambadzwa sa muselwa. tsha uri sendele tsini na tshifhaṱuwo tshaṋu ngauri ndi tshone tshikhathi muṋe wanga tshihulwane kha zwikhathi zwoṱhe tshikhathi tsha ipfi ḽaṋu mudzimu wa tshilidzi na khathutshelo ri a zwi ḓivha muṋe wanga zwo reḓela hafha uri muṋe wanga ro ḓa u vhofhololwa mudzimu wa tshilidzi na khathutshelo ra ri khou ri fani muṅwe na muṅwe tshikhala tsha u thetshelesa jesu wanga musi muḓinḓa waṋu a tshi ḓo ima hafha khotsi ya mahosi riṋe ri thetshelese ri tshi zwi funa muṋe wanga ri wane u khangwela zwivhi ri wane vhukhethwa ndo lovhedzwa maanḓa ma mukhethwa mudzimu wa tshilidzi na khathutshelo vhane vha vha na vhuthakathaka muvhilini khotsi ya mahosi maṱungu kha a ṱuwe ngauri ndi wone mushumo une muṋe wanga na khou ri itela wone wavhuḓi nga u tou ralo zwino ri khou zwi livhuwa hu na vhanzhi vho ḓa vhafha muṋe wanga vha sa thu ṱalukanyaho nga kuambele kwanu ra ri khou ri mudzimu wa tshilidzi na khathutshelo vha vuleni dzimbilu muṋe wanga vha ṱalukanye vha pfe vha ite ngauri murena inwi ni ṱoḓa vha tendaho ipfi ḽaṋu murena ri ṋeeni lutendo lwonolo jesu wanga ni fariseliwe mushumo muṋe wanga u vhe mushumo wo fhaṱutshedzeaho phanḓa tshifhaṱuwo tshaṋu jesu ri tshi tenda muṋe wanga uri zwoṱhe ni ḓo zwi ita nga dzina ḽa murena washu jesu kristu wa nazaretha ri a livhuwa amen Haleluya. Haleluya. Ri khou livhuwa Mudzimu wa manakanaka. Mudzimu ndi wavhuḓi nga maanḓa. Ri tou pfa ri tshi mu livhuwa vhukuma kuma ngauri o ri itela zwimangadzo. Haleluya. Ri kha tshumelo yo itwaho nga vhaswa. Ri kha tshumelo yo itwaho nga vhaswa. Vha khou ri hai ri khou funa uri ri vhe vho vhanzhi tshivhidzoni. Ndi khwine ri ite mushumo vha kuvhanganya zwine vha khou kuvhanganya u swika zwi tshi bveledza ho mushumo. Amen. Zwino vhathu kha ri ṱanganedze vhana vhashu Mudzimu ḓo ri fhaṱutshedza. Ri vha rabelise. Ri mushumo hoyu ri ḓo dzhia hafha kha Psalm 119. Amen. Ri ḓo thoma kha verse 9. Amen. Haleluya. Amen. Mara ri na ipfi hafha ḽine ra khou funa uri vhaswa ri vha fhe ḽone ḽavhuḓi. Amen. Ipfi ḽa ḽine ra vha fha ḽone ḓo tshimbila khaḽo ḽe ḽi ipfi heḽi. Vhumatshelo ha vhaswa vhu kha Jesu Kristo fhedzi. Vhumatshelo ha vhaswa vhu kha Jesu Kristo fhedzi. Amen. Ndi yone ṱhoho ine ra nga tshimbila ngayo. Amen. Vhumatshelo ha vhaswa vhu kha Jesu Kristo fhedzi. Ndi ene ya sala hone u na vhutshilo. Nga nnḓa ha Jesu a hu tshena vhutshilo. A hu tshena vhumatshelo. Amen. Ri ye kha Psalm 119 verse 9. Amen. Ri wane muvhala ri vhale. Psalm 119 verse 9. Amen. Ri gume kha verse 18. Amen. Verse 9. Amen. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nnditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba. Ndi itela uri ndi si u ṱanutshele. Murendwa ndi iwe Yehova. Pfunze fhungo ḽau. Milomo yanga kha i vhe ya u bula oṱhe a u vhusa ha mulomo wau. Nḓila ya fhungo ḽau ndi takalela vhunga lupfumo vhukuma. Ndaelo dzau ndi ḓo dzi elekanya nda lavhelesa nḓila yau. Ndi ḓiphina nga zwe iwe wa amba. Fhungo ḽau thi ḽi hangwi. Tendela mulanda wau tshila, ndi kone u tevhedza fhungo ḽau. Bonyolole maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Amen. Amen. Matshelo ri madekoro a ri kha tshumelo ya u livhuwa. Ya u livhuwa Mudzimu wa ri fha vhutshilo, wa ri fha mutakalo, a dovha a ri vulela tshumelo madekwe. Zwino ri khou ri ipfi ḽine muthu a ḽi funa ḽi fara ndi heḽi ḽi khou vhaliwa hafha. Na mutuka nga tonda ngani ṋayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Amen. Ri nga zwi vhea nga nḓila heyi vhananga. Shango ḽo tshinyala lune a ḽi tsha lugisea. Ndi tou vha beyond repair. Amen. A ḽi tsha lugisea. Mulayo wa Mudzimu vharangaphanḓa vho u laṱa. Vho u posa fhasi. Vho fha vhathu freedom i siho. Amen. Zwino muthu ane a ngo tshila a vha na vhumatshelo havhuḓi kha dzhie Jesu. Amen. Na vhabebi vho bebaho vhana kha vha funḓedze vhana Jesu. Ndi hune future ya vhaswa yo sala hanefho. Khou livhuwa nga maanḓa na mukomana washu khe vha vho swika Mudzimu a vha shudufhadze. Ngori fhungo ḽa Mudzimu wa ḽi pfa u ḓo ḓi ḽi ṱanzela vho vhaṅwe. Amen. Tshithu tsho salaho fhedzi tshine tsha nga tshidza muthu ndi Jesu. A hu tshena tshiṅwe tshitaela, a hu tshena muṅwe maine, a hu tshena tshiṅwe tshine tsha nga ita uri muthu a vhe muthu. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Ngauri tshi wayo tsha pfi why musidzana a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Tshipfi mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Ndi mbudziso. Wa sa pfi musidzana a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Muvhuso Mudzimu a ngo ṋea mufumakadzi, o ṋea munna u, o ṋea ṱhoho hei. Heyi ṱhoho ya peama zwoṱhe zwo peama. Amen. Na sedza ni tshi to sedza muḓini khotsi vha vha nwa halwa na vhana vha khou nwa halwa vhoṱhe. Vhana vha edza khotsi. Khotsi a lulama na vhone vha ḓo edzisa na a nga kangwa mara ḓo amba uri hezwi muḓini washu a zwi itiwi ndi khou sokou dzi itavho nga vhusitaboni. Amen. Zwino mutuka a tonda nayo dzawe o fhaṱutshedzwa. Mudzimu wa dzhenelela. Amen. Haleluya. Zwi khou pfala vhaswa. Na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Amen. Kha ḓo pfa phindulo ya hone. Verse 10. Verse 10. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Amen. Amen. Phindulo zwino. Mbudziso uri na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Ngao a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Uḽa a ri nṋe nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Amen. Hu khou ṱoḓea muthu ane a ḓikhethela vhutshilo. Vhananga tshikhathi tsho khetha vhutshilo ndi tshino. Ro amba madekwe afha zwone. Vheni ni khou ḓiselwa mafhungo mahulu o ni linganaho nga tshikhathi tsho fanelaho. Vhaṅwe vha khou zwi lila hezwi. Vha ya hanganea a ri mara na ndi uri vhutshilo ho tou guma hanefha. Na vhutshilo hanga ndi u tambula u swika lufuni. Ana phindulo. Amen. Mara zwino vho ri khou fhiwa phindulo nga ipfi ḽa Mudzimu. Arali u khou ṱoḓa vhumatshelo havhuḓi, hu na munna wa tshifhambano o no pfi Jesu. Then o farela package ya zwine wa lila. Amen. O farela package ya zwithu zwoṱhe. Amen. Then a ḓivha vhutshilo hau, then a ḓivha maḓuvha hau, then a ḓivha tshikhala tsha vhukati hafha. Lwendo lwau lwoṱhe lu zwanḓani zwau. Amen. Nga vhona muthu a khou ṱonga badi nga zwine a vha nazwo. Mara zwi tshi fhela fhaḽa ndo no sokou hanganea a sa ḓivha zwine a ita. Amen. Ngori o dzhia zwine a vha nazwo a zwi rangisa phanḓa. A ri zwi rangisa Yesu phanḓa. Amen. Vheni vhana ni funa u dzhia Yesu ene baba. Ndi ene mma. Musi hu swiswi phanḓa u ya khae. Amen. U funa mu ṱoḓa wa mu wana. Ni funa u pfesa ḽeḽi fhungo. Nṋe a ri kereke ngo sokou tou dzhoina. Hai a ri imisi zwanḓa. Ri mu ṱoḓa nga mbilu. Ri wana Jesu mbiluni. Ra mufha vhudzulo mbiluni. A vhusa e ngomu mbiluni. O ri hangula zwivhi. Amen. Ra hangula zwivhi wa wana vhuṱanzi. O ṱavhiwa. A ṱavhiwa u ḓo dzhia control. A dzhia control yawe ndi ya phaṱhutshedzo fhedzi. Amen. And a sa dzhia control ndi mahoro mavhili ke. Ri bebelwa kha iḽi ḽiṅwe. Ḽihoro ḽi hanedzi. Ri bebelwa ningei roṱhe. Amen. That's why ri khou vhudziswa afho na mutuka a nga tonda ngani na dzawe. Hu khou vhudzwa mutuka a re hangei kha ḽihoro ḽi hanedzi. Ivangeli ya ḓifha. Ivangeli ya ḓifha. U kokodzwa kha ḽihoro ḽi hanedzi. Ipfi ḽi khou swika hanengei kha ḽihoro ḽi hanedzi. Vhathu vho dzula vhe khou ḓiphina nga zwavho tshi ri shango ndi matakadza. Amen. Mara ipfi ḽi khou ṱavhiwa zwino ḽi ri hey, na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe. Vhumatshelo ha vhugai. Vho vhu pfaheyafhi. Vho vhu hangara gai. Kha nnyi. Amen. Ndi mbudziso. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe. Nga u a tevhedza zwe fhungo ḽawo ḽa amba. Mafhungo zwithu zwi afha mafhungoni hafha. Zwithu zwi afha mafhungoni. Amen. A zwi ho nyitoni hafha. Ri khou funa u shumisa mafhungo tshithu tshi sa vhonali. Ri khou vhona maṅwalo afha. Haya maṅwalo afha nga ngomu khao na vhutshilo. Zwithu zwi mangadza badi zwithu. Vhathu vha khou nyanga u vhona zwithu zwine vha tou zwi fara. Amen. Zwine vha zwi fara vha funa zwone. Na ri fari tshithu. Na ri fari tshithu. Ri fara Jesu a sa farei nga zwanḓa. Ra mu tenda ra dzhia vhutshilo ra vhu posa khae. Vha ri hanga vhutshilo ndi vhu vhea hafha kha iwe Jesu ane nda sathu u vhona. Zwa tsone zwi nga u khou rwa muya. Zwi nga muthu a khou rwa muya a khou sokou dzhia mafesi a tshi ndi khou rwa muthu hu si na tshithu. Amen. A ri athu mu vhona. Mara ri tshi mu tenda hu na nyito ine a ita. Ri tshi mu rabela hu na nyito ine a ita. A ri athu livhana naye ra ambedzana ro livhana naye. Ri mu ṱoḓa ro bonya na maṱo. Ri mu ṱoḓa ro bonya na maṱo. Ri yango mu vhona hai. A ri yango tshimbila ngo vhona. Ri nga ngo tshimbila ngo tenda. A ri beba nga u sa ri fha vhuṱanzi ra vhu fara. A ri o amba na nṋe o amba. And a ri o amba zwine nda zwi funa. A ri o amba mbiluni wa ipfa zwa uri mbilu yo ṱanganedza tshiṅwe tshithu. Amen. A ri o amba mbilu ya tendelana nazwo. Ya ri o amba. Uri o nkhangula zwivhi. A u khangula zwivhi, a u hangula zwivhi o gobelwa. A gobelwa u ḓo aṋwa mitshelo. Amen. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe. Zwino kha vhe no no hangula zwivhi. Hey, u funa u vha careful. Funa u vha careful. Uri hafha mbiluni hafha u songo wela zwiṅwe zwilavhi. Hoyu Jesu o nkhangulaho zwivhi kha dzule a vhe muvhusa woga. Amen. Ni ḽi pfa zwavhuḓi fhungo ḽa hone. U mu tendele a vhe muvhusa woga. A sa khakhisi nga zwiṅwe. Na dzi nyemulo dzi tshi ḓa u dzi thefulela kule uri zwi songo khakhisa mudzulapo uyu. Hoyu o dzula hafha thi anga tshi khakhiswa ngori hanya a lingi u ṅala arali zwi sa iti zwi sa ḓivhalei. Wa ḓi ṱutshela ri fhambana nazwo ri ha ḓivhalei. Amen. Zwino vhananga vhumatshelo ha zwino a thi thi ni beba mara nga wa Mudzimu ni vhananga mara vhumatshelo ha zwino vhu khou ṱoḓea kha Jesu afho. Ni nga si vhukone hu si na Jesu. A hu tshena iṅwe plan. Amen. A hu tshena iṅwe plan. Shango ḽo tshinyala lune a ḽi tsha lugisea. Ha ndi zwa vhukuma. Ha wa zwi vhona, wa zwi vhona, wa zwi vhona Mudzimu a u vula maṱo uri zwo no. A hu tshena muthu shangoni. A hu tshena muthu shangoni. U khou tou vhusa Sathane ene muṋe. Khou kwashekanya muthu. Khou kwashekanya vhathu vha Mudzimu vhoṱhe. Havha vha sa mu ḓivhi vha ḓa ṅwana a tshi tou zwa zwa uri ṅwana uyu o vho tou rali maḓo vhona u tou itisani zwino. Amen. Ndi nnyi a ḓo mu repair hoyu muthu? Amen. Nga nnḓa u shavhela kha Jesu. Amen. Hallelujah. Kha ri vhale. Haleluya. Na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe? Why u tshi pfi nayo dzawe? U na mafhungo. Fila Mudzimu verse nthihi nga tshumelo ṅwaha woṱhe. Nayo dzawe hafho na ḓo tshimbila hone uri hu tshimbile ho lugaho. A ni pfi iṅwe tshi ri u ntshimbidza a nnyisa nḓilani dzo a tshi itela mini? A zwi a ḓifha zwezwo. Ha nga peamisi, ha nga u isi hune wa ḓo dzhena fhethu hu sa nga ḓo kona u bva. U tshimbidza a u isa nḓilani dzo. Amen. Amen. Zwino ndi ngazwo vhananga ri fhano ro tou bva uri ri ḓe ri ni ambe na vheo zwavhuḓi no tou ḓa ni phanḓa ha vhoriṋe zwo. So nṋe ro tshila nga tshifhinga tshine ho vha kha ḓi langea nyana. Vhusiku muthu a tshi ri u fara a tshi ri u tshimbila vhusiku a farwa. Wa ri u fara boḓelo ḽa bia nḓilani u a farwa. Wa ri u damba nzhe u a farwa. Mara zwino ai U dzhena ḽo hayani, u dzhena ḽo phalamenndeni boḓelo wo ḽi fara a vha nga ambi tshithu, ndi dzi right dzau. Wa dzhena khou dubisa mbanzhe, ndi dzi right dzau. Wa dzhena wa dzhena wo hwala vhasadzi vhararu, ndi dzi right dzau. Muthu a ngo sikwa nga itsho tshiimo. Muthu a si tshipuka tshi si na ngerekano. Muthu a si tshipuka tshi si na vhuḓifhinduleli. Zwino Mudzimu zwo ralo ha dzuli kha tshiimo tsho to ralo. U sia zwo to ralo. Na sala na sala na vhupuka ha vheiwe. U tshila sa tshipuka. Amen. Zwino nṋe ri khou ri hai. Jesu uri hai khona a songo guma hafho. Hu na vhuṅwe vhutshilo vhune u na nṋe a vhu nga fani na houḽa. Ulfa arali u na nṋe Jesu vhutshilo hau a vhu nga fani na houḽa. U ḓo zwi vhona u kule wa lila wa ri mara why zwo tou ralo. Ndi dzi right dza vhathu hedzi. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽa ḽa amba. Muṱanga ri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Ndo tou pfa afha. Vula kha 10. Verse 10. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Vha ḽi tou pfa mani. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U muswa ṅwananga. Tshikoloni o vuwa vilili. O vuwa vilili. Ndi mirafho ndi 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 group ndi group mbili dziṅwe dzi khou shumela dziṅwe dziṅwe dzi khou shumela zwiṅwe. Mara iwe khou ḓikhethela wa ḓikhethela heyi u ḓo vha ḽihoro ḽi hanedze henefhaḽa. Wa wa ima kha maipfi a nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. U songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Tendele ndi shumele nga heyi nḓila heyi ngauri i na vhumatshelo hanga havhuḓi. Mudzimu a tou laṱa vhathu vhoṱhe, ha laṱi vhathu vhoṱhe, u laṱa vhane vha mufu vhane vha funa u laṱiwa. Arali u sa mufuni na ene ha u funi, wa mufuna phaṱhutshedzo kei vhumatshelo khou. Amen. Amen. Na kha lushaka lwa hau na kha vhane vha khou dzhena kha vho zwikolo u dzhena vho zwikolo vha ḓo ḓa vha gwadama hafho phanḓa hau ngori iwe wo fara muhulwane, u na mudzimu muhulwane, vhone vho fara dzithoi. Mudzimu wa thoi ono ndo kungelwa, ono ndo kungelwa. Na ri khou amba nga mudzimu ono ndo kungelwa, hai ri khou amba nga mudzimu ono ṱi ṱavhiwa mbiluni. Wa mutenda u a ṱavhiwa mbiluni. Ndi vhangana vha angulwa zwivhi afha? Vha angulwa zwivhi kha musedzwana. Kozimo. Zwino ndi khou amba zwori arali tshipfi ndi khou amba mafhungo zwifha, eyi gurupu ḓe ndo to zwifhelei. Thi vho tou rabela henefha vha mu ṱoḓa wa ṱala zwivhi, wa zwi ṱala zwivhi. Ee, arali na mutukana wa mu bvisa kha founu wa ri a no ngo mmala ini kha zwi fhele. Uḽa vhona nṋe thi ngo ni mala kha zwi fhele. Ndo mala nga tshifhinga tsho fanelaho. U rembuluwa ndi u ṱala zwivhi. U zwi ṱala zwi hone. Amen. A u nga fi zwivhi nga mulandu wau. Ri ṱala zwi khou ḽiwa. Nda ri a thi tsha zwi ita, a thi nga dovhi. Nda vhea red cross. Amen. Naho vha ḓa vha tshumele vha ri muholefhali a u iti zwine vhaṅwe vha ita. Kha ndi vhe muholefhali ndi si muholefhali a zwi na mushumo. A vha nga nyiti muholefhali nga mulomo wavho. Amen. Vha khou pfa fhungo ḽone. A vha nga nyiti muholefhali nga mulomo wavho. Amen. Nṋe yanga vhutshilo ndi a vhu dzhia ndi vhu posa kha Jesu. Vhai vha ḓivha u tou vhu dzhia iwe muṋe nga ḽa matsheloni wa vhu dzhia wa ri ndi a vhu sainela vhutshilo. Ngori vhone vhutshilo havhuḓi haṋu inwi muṋe vhu si ha muṅwe muthu. Bvisani vhutshilo haṋu kha muṅwe. Hu na vhatukana vho dzhia vhutshilo vha vha fha musidzana, musidzana vha dzhia vhutshilo vha vha fha mutukana. Ipfi na fhambana na nṋe ndi ḓo ḓo ḓivhulaya. Wa ḓivhulaya wo no fa uḽa nga dovha ya mala. Na wa ḓivhulaya wa nembelela hafhaḽa. Houḽa u khou mala muṅwe musadzi. Kana a malwa nga muṅwe, a malwa nga muṅwe mutukana. Iwe dzhia vhutshilo hawe u khou konyolola, a u konyoli muṅwe. Ende ni sedze, zwi khombo badi. Arali wo ḓivhulaya ri tshi ḓa riṋe hangei, ehe, a ri ambi mafhungo manzhi. Na mapholisa futhi wo farwa, wo farwa u bva ngei motsharani na matsimbi, wa bva nao bogisini matsimbi a ḓo bviswa hafho u tshi dzhena vhiḓani, mbada ya tsimbi a dzi dzheni, mara o vhofha ṋamani na muyani. Amen. O ta meda uyu u vhulaya muthu u bva o farwa. Vhathu vhoṱhe vho ḓo kuvhangana u vhulunga, ndi khou amba na vho vhona muhumbulo onoyo. Vhathu vhoṱhe vho ḓo kuvhangana u vhulunga, kha vha vhe dziṱhanzi dzo uri wo fa wo vhofha. Vha zwi vhona zwo ri khou dzhena mavhiḓani o vhofha, dzi vhofhola hanefhaḽa dzi a bviswa wa kona riṋe mapholisa ra dzi dzhia u tshi khou ngwanamela mavuni. Mara nga lwa muya wo fa wo vhofha, mara u ḓo ya Mudzimu wa khou konyolela nnyi? Ngo u ḓihuvhadza wo laṱwa kha shango, wa laṱwa na Mudzimu nga Mudzimu. Zwino songo dzhia vhutshilo wa vhufhaye kha muṅwe. Ṋamusi ngano matsheloni vhufhaulule, vhufhaulule khaye, vhu bvise khaye, u mu ṱale futhi, u fune Jesu. U ḓo dzhia vhutshilo hau a u fhayeya kha muthu o fanelaho. Amen. Vhutshilo hau vhu ḓo fhayewa kha muthu o fanelaho, ane wa ḓo tou fhiwa nga Mudzimu nga tshikhathi tsho fanelaho. Amen. No tou sokou pfi ndi khou ḓi tou tamba, u khou tamba u khou tambisa muvhili. Kha u sa ḓi wa tamba nga maṱo, ri u nongole maṱo uri khou tamba. Ḓa ngeno ri u nongole maṱo, ni pfise murumbu lwafho. Ri u nongole maṱo ari. Thi khou anga u tamba. U tambe nga maṱo ri vhone. Zwi nga u tshi tamba nga muvhili woṱhe. Amen. Amen. Na mutuku anga tonda ngani nayo dzawe. Na musidzana anga tonda ngani nayo dzawe. Na musidzana wa vhidzwa. Vhe vha kalaha. Hafha zwino nga maṅwe maipfi, nga maṅwe maipfi na vhone vhakegulu hu khou ngo imbelwa vhananyana. Amen. Hu khou ngo imbelwa vhananyana. Vha imbelwa nga ipfi ḽa Mudzimu. Vha bve vho imbelwa nga ivangeli. Vha tshile shangoni vho imbelwa nga ivangeli. Vha sa iti zwivhi. Na ri vha tsheisa musevhethoni, a ri vha tshea. Vha tshewa mbiluni hafha. Tshibviswa zwivhi. A ri vha tsheisa musevhethoni. Ni vha vhuye na mavhadzi, vha vhe na mavhadzi. Amen. Verse 10. Verse 10. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Songo nditsha nda laṱa ye wa langa. Amen. Kha ri ḓo pfa mani. Zwino ro kuvhangana ro rali. Ndi nnyi ane a nga amba na Mudzimu a ri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Na si ndi khou dzhia mbilu yanga nda i khei. Ndi khou itela vhumatshelo hanga. Father, u khou itela vhumatshelo hau na vhana vhau na muṱa wau na vhumatshelo ha zwa muya. U khou itela vhumatshelo ha zwa muya uri u tshi fa u yo vhona Jesu. Amen. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Wa vha wa ambaho mafhungo u tshi ḓa hafha u ḓi u gwadama u mu ṱoḓe nga mbilu yau yoṱhe. U divorce zwiṅwe izwi, u tshi divorce zwi ṱaliwa masiari tshivhangalala a tsha ni funa kha ri fhedze. Amen. Ndo no wana muṅwe na ḓo tshimbidza zwavhuḓi afha uri sedza tshiṅwe tshithu u ḓifhindule iwe muṋe. A thi ri na no mutukana ane wa vha naye bugu kha ḓi dzi vhala. Zwino u na vhumatshelo ḽa mutukana hau u si tsha vhala bugu u kaṅwa nga hone. A u tsha vhala bugu sokou dzula u tshi vhala kha founu tu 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 ḽa tsha khou sokou tu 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 vhaṅwe vha khou vhala bugu iwe nga u tshi fhela u khou foila uḽa u khou phasa a tshi fhedza khou zwi thupula a zwi ngo funzwa hezwi dzhia uḽa u funzwa bvela kule iwe malabi bvela kule khou dzhia vhufunzi yavho tshino zwikolo wo laṱa vhutshilo hau nga tshapisi tshapisi zwi tikedza badi unga tshafuna swika hafhaḽa badani yo fhela phu. Amen. Vhutshilo ha tshivhi ndi tshapisi ri ni bvaho zwivhini ni a zwi ḓivha uri ndi tshapisi khou tafu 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 wo fhedza hanefhaḽa wo pfela kule. Amen. Mara khoyu munna sa ṱahali a dzhena mbiluni a dzhena zwawe ndi zwivhuya fhedzi ha ḓivhi zwivhi hangei u sokou tonda nga zwivhuya hu na khombo phanḓa a u lwela. Hu na mulingo phanḓa a u lwela, wo eḓela a u lwela, u sa koni tshikoloni a u fha vhuṱali. Amen. Hoyu Jesu hoyu. Na mutuka nga tonda nga ṋayo dzawe. U khetha lini uri a u muwane? Zwino so. Zwino hanefhano wa ri ndi khetha Jesu. Khetha nḓila ndi mbili. Iṅwe khe khou a lufuni, iṅwe ya vhutshiloni. Amen. Wo ḓa wo ḓa shangoni ṅwananga. Wo ḓa wo ḓa. A huna reverse gear. U reverse ndi u tou fa. A huna vhuka u reverse gear nthu ndi vhuthu ndi vhuele muvhilini wa miyanga ndi thomola vhutshilo nga vhuswa. A huna thomola nga vhuswa. Wo ḓa wo ḓa khezwi ri khou vhona. Tsho fanela ndi ya mulindini. U tshi ya mulindini u ya na nnyi? Amen. Hezwo zwine zwa nga khombo hone. That's why ri nga malala a songo lala. Ri khou tea lushaka luswa ulu. Ri wana Jesu ṅwananga. Mudzhie ndi wau. Naho hayani yau vha tshi tungula tshi dwa dzingoma dza malombo. Hayani u tshi tshina malombo. Iwe ne ene mudzimu wa hayani. Iwe wo matsiga wa dzingoma hedzi. Mana musi ngori wo ḓa fhano. Khetha kha ngoma na mudzimu. Kuvha khou tambula u tshi lwala nga dzingoma dzedzo. Na khotsi awo vha lwala nga ngoma dzedzo. Na makhulu wao vha lwala nga ngoma dzedzo. Mara hoyu wa muwana tsho thoma thoma u bvisa malwadze. U bvisa malwadze. Ha tu kombetshedziwa ha dzuli na malwadze. A sa tu hangula zwivhi u thoma fhodza. Ha vhathu vhanzhi vha tshi ḓa hafha vho ḓa nga zwezwo. U sa tu hangulwa zwivhi u thoma bvisa malwadze. A khure nḓila yori ene a dzule malwadzeni afho. A khure nḓila, a khure nḓila, a khure nḓila, a kona u vhea vhuṱanzi. A u fhe khangolo ya zwivhi. U tshile zwavhuḓi shangoni ḽa vhadzulapo ḽine vhathu vhone vha tshila nga zwivhi. Amen. Vhathu vha no sokou dzula nga maṱamba. Nga vhathu vha si na mudzimu. Munna sokou thuntsha nga tamba fha. Musadzi a thuntsha nga tamba fha. Vhana vha thuntsha nga tamba fha. U ṱangana na ndi muḓini wa maṱamba. Amen. Vhathu vha tshi amba maṱamba vha nga vha khou ḽa zwiḽiwa. A vha pfi vha khou vhaisa, a vha pfi vha khou khakha. Ndi nḓowelo vho ḓowela. Na vha tshikoloni vhana vhano vha sokou sema, na vha gaga vha sokou sema. Vha tou ḓivha zwa hawo muṱa uyu a u semi zwone. Amen. Mara zwino Jesu u swika. U swika u swika mboho ya dzimboho. Mushandukisi wa dzinyimele. Mushandukisi wa mbilu. Wa mutenda a dzhena mbiluni. I ḓo tou ri hwi. U ḓo vha wo ḓivhusa uri nṋe ndi kha ḓi vha na nḓivho. Uri vhusa wa ri wa ri wa i kha ḓi ri i hone. U tshi vhona pfunga yo bviswa. A vha pfi pfi ḓo fha mbilu ntswa. Vha ḓa zwi a mudzimu amba zwiṅwe zwithu. Uri vhane vha mutende vha ḓo fhiwa mbilu ntswa. Vha bviswa iya zwitshele na vengo. Heyi yo funesa vhanna, heyi yo funesa vhasidzana, heyi yo funesa vhatukana, ya bviswa ya vhewa thungo. Ya laṱwa kule, a i to laṱwa kule. To ya ḓo ya nukha hafha tsini. Wa fhiwa mbilu ntswa. Mbilu ntswa yo ṱambaho. Nga to uri ntshikele, ntshikele mbilu ntswa yo ṱambaho i si na tshikha na musi dzo tou pha. Sa musi vho swika khadzo ra vha ra mu vhidza hoyu Jesu, ra vhidza mbokoti yeyi, ra vhidza maini uyu, ra vhidza mualafhi uyu, ra vhidza profesa iyi. Ya vha ya swika hafha tshiḓa a tshentsha tshimele, shandukisa nyimele. Profesa wa kale na kale wa dzhia vhuprofeta si vhuprofesa tshifhambanoni, amba zwa vhuprofesa ho tonda vhathu uri a ḓaho ha nṋe thi nga muthudzeli kule, ane a ḓa ha nṋe thi nga muthudzeli kule. Wo swika phanḓa hawe, dzhia tshine wa funa, ngori u nazwo zwoṱhe, ha ngo ḓo sia zwiṅwe. Hai, u ḓa na bege dzoṱhe. Vha ṱoḓaho vhuṱali hafha vha humbela Jacob chapter 5, Jacob chapter 1, chapter 5. Jacob 1 verse 5. Kha ḓi vhala 1 verse, kha ḓi vhala. Kha ḓi vhala muṱavhani. Jacob ri pfe a si na vhuṱali a humbela. Jacob 1 verse 5. Verse 5. Huno arali muṅwe waṋu o ṱahela vhuṱali, a humbele Mudzimu ane a kovhela vhoṱhe o takala. Ḓo tou pfa, ḓo tou pfa. Right? A nga si vhu wane vhuṱali kha maine. A ri koni vho maine vho khakha. Ndi zwavho hezwo. Mara na vhone vho maine ri a vha ṱoḓa. Thi vha khou ṱoḓa vha khou ita vhumaine nga mulandu wo nyaga zwiḽiwa. Mara Jesu na zwiḽiwa zwi no fhira zwa vhuṅanga. Wa ḓa hafha vhuṱali u tou fha Jesu. Na muthu hafha ane a vha mulecturer. Wa ḓa a sa kona u dzhena form 2 luraru. A sa koni u tou wana ivangeli fhedzi number 1 1 1 1 kolani mulecturer u bva America zwino. Nga heyi evangeli. Zwino vho ni khou ṱoḓa ni khou sokou singela vha ni tshi vhala dza dzi tsemo uri vha ḓo ṱalifha nga tsemo. U nga ṱalifha nga tsemo tshi ḓo tou tsamula muthu. Tsemo tsemo nga nga mufha vhuṱali. Ya swika maluvhini tsemo. Khoyu munna muṋe wa zwithu o fara zwipanere zwoṱhe wa swika khayo wa panerulula hafha a bvisa ngori vhaṅwe vha khou itwa matsilu nga mulandu wa vhaṅwe vha sa funi vhaṅwe vha tshi ṱalifha. Amen. U si na Jesu Sathane u tamba nga iwe na vhaloi vha tamba nga iwe. A huna Jesu tshi ṅwala mulingo u sokou rali. U ṅwala. No ṅwala mini? Ah, ndo ndi khou ṅwala. Gai? Yes. A u ḓivhi. Wo foila. Wo down. Yes. Tshi khou kumedzisa. U khou ḓiya tshikoloni vha khou badela mitendelo. U ḓi ambara na uniform na vhaṅwe tshikoloni. Wa phuphela na vhaṅwe tshikoloni. Wa vhala badi wa ri u ḓo phasa. Tshi ṅwala. Yes. Sathane tsho tshuta maluvhi aya tsha kulufela songo vha wa phasa songo vha wa ṅwala u tshi swika mulingo wa wa lwala na musi wo ḓa zwavhuḓi na musi wo ḓa zwavhuḓi kha muḓivhi wa maluvhi kha musiki wa maluvhi ane na musi u ḓo phasa vhane vha tenda vha nga feli na ṅwana wa to tenda fhedzi wo ita ngodziwa a u nga feli ndi a u phetshela amen a u feili afha kha Jesu a u feli ka Jesu o fara zwoṱhe zwao u ya u ḓivha na zwone muṱani wawe wo dzulisani u a zwi ḓivha na vhushai vhure muṱani wa vhu ḓivha ndi ngazwo o u vhidza uri u ḓo vhe ṅwana no bvalela hafho muṱani uri hafho muṱani ndi swiswi. Amen. Wo ḓa kha Jesu ṅanga ya dziṅanga o mutshidzi wa vhatendaho vhoṱhe mulafhi wa vhalafhi a no fana naye a huna no fana naye kana muthihi hawo o tshi bvafhi o vhungwa nga nnyi. Amen. Zwino ṋamusi vho swika khaye khoyu Jesu nṋe no ima hafha zwino o farela phakhedzhi yawo u ḓo ri tshi swika u tshi hayani wa ri ha vhutshilo hanga u shanduka. Amen. Founu heyi u ḓo i shumisela zwa mudzimu na u founela vhaṅwe vhathu a tsha ḓo founela zwa sokou u dzhia zwinepe tshi vhona vhasadzi vha mabunyu na vhatukana vha mabunyu ya lwala ngelekanyoni na musi wa laṱa hezwo wa laṱa Jesu wa dzhena wa sa laṱa u ṱuwa u ralo wa sa laṱa u ṱuwa wo ralo ha dzheni kha maroroma zwino ha dzheni maroromani ha tshini maroromani tshimbila fhethu havhuḓi a u vhona nṋe ro nakisa afha na u mudavhini u si na tshithu mara sedza wo naka u vho nga nḓuni hafha ngori ndi Yesu no tshila. Amen. Amen. Ende na musi vha ngo fhaṱutshedza na musi ngano matsheloni na musi ngano matsheloni tshiimo tshi a shanduka kha ane a tenda ṅwana nga sedza murahu u ḓa fhano hana mme u ḓa fhano huna khotsi ahuna na zwa tshikolo ahuna na musi ngano matsheloni nyimele ya shanduka khola ngomwana mna wa zwithu mukhulukhulu o dzula o dzhena tshikolo nga Jesu hu si na tshithu bva muḓini wawe na musi kholo khou shuma ndi mudededzi nga Jesu o mu wana si na tshithu. Amen. Oh, ngano matsheloni ngano matsheloni wa to tenda ṅwana wanga wa mutenda hu Jesu wa ri nga mbilu wa ri ndi a tenda o Jesu ndi khou ḓa phanḓa hau u ḓo vhona tshimangadzo kha Jesu zwithu zwi a shanduka fhala muṱani hovhula vhusiwana une wa khou vhu vhona hune wa ḽa ngo hadzi ngo humbela ngo humbela na zwiambaro a una na hune wa lala hone a una na nguvho a una na musi vhushai vhu ya fhela nga Jesu uyu uri ḓani ha nṋe noṱhe wo netaho no lemelwaho ni ḓo ni awedza nga Jesu wa Nazareta. Haleluya, haleluya. Ndi khou ni vhudza zwa vhuṱanzi, ndi khou vhuṱanzi ha ngoho khou ndi khou vhudza tshiimo tshi a shanduka iwe a swika mbiluni Jesu u pfi ndi nṋe mulalo a u lali u lala u tshi vhalavhala dzina ḽa hu muno pfi nṋe mulalo ndi mulayo ya vhuṱolo u ḓo laya vhuṱolo mbiluni yau a u fha ficha zwi songo fanela vhe vha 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 tshi sema vha tshi ri hafha ḓo bva mini vha mangala tshi vho bva muthu vha wana tshi bva mulecturer vha wana tshi bva muthu muhulwane hanefhaḽa mabuseni uri ndi ḓo bvisa mueḓana kha mabuse nda mudzudza kha dzikhulunoni ngano matsheloni ee ngano matsheloni ndi nnyi ane a ḓiwana ndi nnyi ane a ḓiwana a vhona u tambula ane a vhona muṱani wawe wa vhona tambula ine miyawe vha zamezama vha tshi ṱo vha tshi tsa vha tshi gonya vha tshi zamela ṅwana wavho wa ri zwino arali nda to tenda uyu Jesu heyi nyimele na fha muṱani i ḓo fhela nga Jesu ende nda ḓiwana nda fhiwa vhutshilo vhu sa fheli nda u dzula na mudzimu nda u vha ṅwana wa mudzimu nda tshila shango ndi sa iti zwivhi ndi nnyi ane a tenda ri hafha. Amen. Haleluya. Ngano matsheloni vhathu vha Mudzimu. Na vhene vha vhaaluwa songo dzhia mafhungo na nyadza. Vhene vha vhaaluwa ni thanga dzanga vhaṅwe. Maḓuvha a khou fhela zwino. A tshi fosi na Mudzimu yafhi. Na wa nga dembela nga mulomo. Mbilu si na tshithu uya zwifha. A vha sina Jesu au naye. Jesu a wani ngo kereka. U wanala ngo tenda. Nga kereka u mu ita zwivhi. U sa semi zwone u sa vhengi zwone. Tshi ya kereka. Mudzimu zwifha. Ndi ya kereka hambo wanga Jesu na vhori na ndi ya kereka. Mara wangu hangula zwivhi. Nikodimo. Amen. Fhedzi mafhungo uri Mudzimu a Mudzimu muthu shandukisa nga ngomu afho. Jesu u shandukisa mbilu. U ndo ṋewa maanḓa oṱhe ngei ṱaḓulu na fhano fhasi na fhano na nga fhano fhasi o ṋewa maanḓa oṱhe kha vhane vha mu tenda. Amen. Amen. Kha ri ye phanḓa. Verse 11. Yes. Verse 11. Mbiluni yanga ndi dzula ndo vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱalutshele. Amen. Heḽi fhungo ḽa Jesu heḽi u ḽi vhulunge mbiluni, ḽi dzule mbiluni. Dzina ḽa Jesu ḽi dzule, a hu na ḽiṅwe dzina. Dzina heḽi ḽi na maanḓa. Ha, a pfa tshi ri dzina heḽi ḽi na maanḓa. O a kandukisa na vhane na vhane vha vhaisala vha nga fhodzwa. Na musi kwange ane a khou vhaisala ane a ri ndi khou lwala ndo no gidima na dziṅanga zwo bala na musikana matshelo nga tula tshimangadzo ane a ri nṋe ashu ndi ro bebula vhushaini ri ḓo fa ro ralo mana si Jesu kwango shandukisa tshinyimele. Haleluya. Dzina heli, ho dzina heli ḽi na maanḓa a kanukisaho. Dzina heli ḽa Jesu. Oh, dzina ḽa munna we a fa a tshi khou nembelela. Haleluya. Ḓuvha ḽa munna, dzina ḽa munna we a fa o nembelela a tshi khou renga shango ḽoṱhe nga vhutshilo hawe. A ri kha ndi tou vhulawa, ndi vhulaelwe na Vhavenḓa vha re Tshiḓane, ndi vhulaelwe na Vhavenḓa vha re Mianzwi, ndi vhulaelwe na Vhavenḓa vha re Tshiombo. Nga vhone vha ntenda vha ḓo wana vhugala. Na musi ngano matsheloni arali u na mushonga nḓuni yau wa ṅanga u nga swika wa dobo wa laṱa nnḓa, wa laṱa nnḓa, wa nyaga mulindi hoyu, security heyi, mutshidzi hoyu, wa mu dzhenisa ngomu nḓuni yau, ngori arali u na mishonga Sathane Jesu a dzheni, a dzheni nḓuni ya mishonga, a dzheni nḓuni ya u fhayewa zwithu afha, u fhayewa zwithu afha, a dzheni afha, thoma u kiḽina zwithu zwawe hezwi, bvisa zwoṱhe hezwi, u laṱe nnḓa afha, uri Jesu vhuya. U vhona Jesu a tshi tshena na zwino na musi mazi a na mazwifhi u ya mu vhudza u dzula hanefho wa ri o murena wanga, o Jesu wanga, nṋe ndi a zwifha masi ndi kha ngo laṱa, o Jesu wanga, nṋe ndi a tswa na musi ndi kha ngo laṱa, o Jesu wanga, a thi soli zwone, ndi khou ḓo laṱa phanḓa hau, ndi kha ngo bva fha ndi tshivhumbwa tshiswa. Vhoṱhe vho mu ṱanganedzaho vha ṋea maanḓa o vha vhana vha Mudzimu. Ri vhoṱhe vho mu ṱanganedzaho, vhoṱhe vho mu ṱanganedzaho a vha ṋea maanḓa a vha vhana vha Mudzimu. Na musi nga si ḓe na ngeno phanḓa, iwe u khou ḽi pfala heḽi ipfi ḽi khou bva kha mukalaha muhulwane, u nga si ḓe ngeno phanḓa na wa ri Jesu, o ndo swika Jesu, nkhathutshele nṱanzwe ndi bve afha zwivhini hezwi, ndi bve malwadzeni haya, ndi bve dzithaidzoni hedzi. A u lamulele u vhone tshimangadzo tsha Jesu a tshi lamulela. Jesu ndi dzina ḽawe ḽi.